воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Пасха священная нам днесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха верных, Пасха двери райския нам отверзающая, Пасха всех освящающая верных. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня. Приидите, отведенныя жены, благовестницы, и Сиону гласите: приими от нас радостны благовещения воскресения Христова. Красуйся, ликуй, радуйся, Иерусалиме, Царя Христа узрех из гроба, яко жениха происходяща. Тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Мироносицы жены утробу Богу представят, яко от чертога возсия Христос, жены радости исполни благоя. Проповедуйте, апостолы. Дойдете, приимите светло от неизгасливата светлино и славете Го Христа, Кой воскресна от мертвите. Христос Анести, Экв некрон танатон патиис кетис энтис мнема си. Христос воскресна от мертвите, со смерть смертная победи, и да... Кто есть сей Царь славы? Господь крепок и силен, Господь силен в брани. Возмите врата, князи ваша, и возмитеся, врата вечная, и внидет Царь славы. даровал. Воскрес Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный велию милость. И весь клир церковный да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ктитори и приложники святыя обители сея да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. И вся внутренняя моя, имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги твоя. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынех сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творити я. Господь на небеси уготова престол Свой, и царство Его всеми обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, сильны крепостию творящи слово Его, услышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящи волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте владычества Его. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому